Павелдың Фессалоникалағы имандаштарға яҙған икенсе хаты. 3-нче бүлек. Тағыла шул имандаштар. Раббы хәбәре башка ерҙәрҙә лә һеҙҙәге кеүек үк тиҙ таралһын һәм ихтирам ителһен тип беҙҙең өсөн дуға ҡылығыҙ. Боҙоҡ һәм яуыз кешеләрҙән арыныуыбыҙ өсөн дә дуға ҡылығыҙ. Сөнки бөтөн кешеләр дә иманлы түгел бит. Раббы тоғро. Ул һеҙгә ҡеүәт өҫтәр һәм һеҙҙе иблистән һаҡлар. Беҙ ҡушҡандарҙы башҡарыуығыҙға һәм киләсәктә лә үтәүегеҙгә Раббы беҙгә ышаныс бирә. Ул һеҙҙең йөрәктәрегеҙҙе Алланы яратыуға һәм Мәсих кеүек ҡаҡшамаҫ булыуға йүнәлтһен. Имандаштар, беҙҙең өйрәткәндәребеҙ буйынса йәшәмәйенсә, ялҡаулыҡҡа баш һалған һәр имандаштан ары тороғоҙ тип, Раббыбыҙ Ғайса Мәсих исеме менән талап итәбеҙ. Нисек йәшәргә кәрәклекте беҙҙең өлгө буйынса үҙегеҙ ҙә беләһегеҙ. Беҙ һеҙҙең менән йәшәгән саҡта ялҡауланманыҡ. Бер кемдең икмәген дә бушлай ашаманыҡ. Берегеҙгә лә йөк булмаҫ өсөн көнө-төнө эшләнек, көс түктек. Талап итергә хаҡыбыҙ булмаған кеүек түгел, беҙгә эйәреп эшләгеҙ тип, һеҙгә өлгө күрһәттек. Янығыҙҙа булған сағыбыҙҙа уҡ, кем эшләргә теләмәй, шул ашамай тигән бойороҡ бирҙек. Беҙ ҡайһы берҙәрегеҙҙең эшләргә теләмәүе, ялҡауланыуы, фәҡәт кеше эшенә ҡыҫылып, көн үткәреүе тураһында ишетеп торабыҙ бит. Ундайҙарға беҙ үҙ ризыҡтарын үҙҙәре баш баҫып эшләп тапһындар тип, Раббы Ғайса Мәсих исеменән талап итәбеҙ һәм өндәйбеҙ. Һеҙ иһә, имандаштар, яҡшылыҡ эшләүҙән арымағыҙ. Әгәр ҙә берәйһе был хатҡа яҙылған һүҙҙәребеҙгә ҡолаҡ һалмаһа, ул кешегә иғтибарығыҙҙы йүнәлтегеҙ һәм уға оят булып китһен өсөн уның менән аралашмағыҙ. Ләкин ул кешене дошман тип иҫәпләмәгеҙ, имандашығыҙ һымаҡ иҫкәртегеҙ. Раббы үҙе именлек сығанағы, һеҙгә һәр ваҡыт һәм һәр төрлө эштә именлек бирһен. Раббы бөтөнөгөҙ менән бергә булһын. Мин, Павел, был хаттың минән икәнлеген күрһәтеү өсөн, башҡа хаттарҙағы кеүек үк сәләмләү һүҙҙәрен үҙ ҡулдарым менән яҙам. Раббыбыҙ Ғайса Мәсихтең мәрхәмәте барығыҙ менән дә булһын.